וועגן די סביבה וואס איך דארף רעדן און וועגן די טעמע וואס איך דארף רעדן, איז מיר פשוט האב איך יראה ופחד ורתת, אזוי ווי א איד דארף האבן ווען ער שטייט און רעדט, צו ער רעדט א נאום, צו ער רעדט תורה, צו ער רעדט דברים בטלים, אזוי דארף מען דא שטייען מיט דעם יראה ופחד אין סעווען סעווענטי ווען מען רעדט איינעם צום אנדערן. כ'האב געהאט אמאל דעם זכות צו זיצן ביים רבינ'ס טיש די ערשטע נאכט שבועות. הונגעריג בין איך געווען, איך האב געמאכט קידוש און איך האב אויסגעטרונקען א רוב כוס, כ'האב געמאכט המוציא, כ'האב דאך געמאכט א ברכה, דארף מען דאך עסן א כזית חלה, האב איך אויך געגעסן. אז מ'האט מיר געגעבן די פיש, איך האב געהאט א גאפל און איך האב נישט געקענט נעמען א שטיקל פיש אריינלייגן אין מויל, כ'האב געהאלטן אין איין פארקען די פיש, כ'האב נישט פשוט נישט געקענט אויפהייבן דעם גאפל און אריינלייגן אביסל פיש אין מויל. און איך זע ווי דער רבי האלט אין איין קוקן אויף מיר און מיט א שמייכל אויפן פנים, און איך האב פארשטאנען עפעס אז ער קוקט אויף מיר פארוואס איך עס נישט, ס'איז דאך יום טוב. גיב איך א זאג צום רעבן, איך בין דאך א כהן און ס'מוטשעט מיר ווי אזוי די כהנים זענען געשטאנען אין דער עזרה, מ'האט געברענגט קרבנות און מ'איז געשטאנען פאר די שכינה און געהארעוועט האט מען זייער אסאך די כהנים, ס'איז געווען זריזין און מ'האט געהארבעט אז ס'איז געגאנגען א רויך, און דא דארף מען עסן אדער די טיילן פון קרבן וואס א כהן דארף עסן, מסתמא איז ער דאך געווען הונגעריג, איז וואס וועט ער עסן דערפאר ווייל ער איז הונגעריג? ווי אזוי קען א כהן שטיין אין דער עזרה פאר די שכינה און עסן עפעס ווי עס דארף צו זיין? הע! האט ער געגעבן א קוק אויף מיר און האט געשמייכלט און האט געזאגט, דער ערשטע מאל איז טאקע געווען שווער, א צווייטן א דריטן מאל איז שוין נישט אזוי שווער, ממילא טרייסט איך זיך אז דעם ערשטן מאל רעדן אין אן אזא סביבה אין סעווען סעווענטי איז מסתמא שווער, בפרט אז ס'איז 12 אזייגער. א צווייטן מאל א דריטן מאל וועט מיר שוין זיין אסאך לייכטער. און דער אמת איז אז מ'האט מיר די מודיע געווען פון מזכירות, מ'האט זיי איבערגעגעבן אז איך וויל נישט קומען רעדן, האט מען מיר מודיע געווען פון מזכירות אז דער רבי איז זייער מוקיר און מייקר דעם סיום וואס מ'מאכט דא אין סעווען סעווענטי, און עס וואלט געווען אים ניחא אז איך זאל זיך דא משתתף זיין, איז דערפאר בקבלת עול וואס רב קליין האט מיר אנגעקלונגען בין איך געקומען און איך שטיי און רעד. פארשטייט זיך איך האב געהאלטן אז ס'פאסיג צו זאגן א ענין אין רמב"ם, פארענטפערן א שווערן רמב"ם, אבער איך איך האב באמערקט אז דער עולם מוטשעט נישט שטארק די שווערע רמב"ם'ס וואס מען פארענטפערט, איז וועל איך דאס אויסלאזן, טאמער איז דא עמיצער וואס וועט אים מוטשען דעם שווערן רמב"ם וואס איך פארענטפער נישט, און ער וועט נישט קענען שלאפן, קען ער מיר מארגן קאנטאקטירן, און מיט אן אהבת ישראל וועל איך אים איבערזאגן דעם שווערן רמב"ם און פארענטפערן. אבער אזוי שטייט דאך אז א מענטש זאל אלעמאל לערנען אין א ענין במקום שליבו חפץ. איז וויל איך אייך רעדן אפאר ווערטער אין די זאכן וואס איך האלט אז איר וועט הערן און איר ווילט הערן. ווי ווייט עס איז נוגע אונז וואס מיר זענען מקושרים צום רעבן בפרט און צו ליבאוויטש בכלל, איז אזוי ווי הרב העלער האט שוין געזאגט, מיר פרעגן נישט קיין קשיות. מ'האט אונז געהייסן, מיר טוען דאס, און מיר טוען דאס בקבלת עול. און ס'דא א רמז אויף דעם אין דער היינטיגער סדרה. פאר דער שירה שטייט וייראו העם את ה' ויאמינו בה' ובמשה עבדו. איז דער לשון עפעס נישט, דער המשך איז נישט ווי עס דארף צו זיין. דער יסוד היסודות איז דאך אמונה בהשם, נאכדעם איז דא יראת השם, כ'ווייס יראה תתאה צו יראה עילאה. פריער שטייט אין דער תורה וייראו העם את השם און נאכדעם ערשט ויאמינו בהשם, ווייזט דאך אויס אז דער ויאמינו בהשם איז שוין א העכערע מדריגה פון דעם וייראו. און נאך א העכערע מדריגה פון וייראו העם את השם ויאמינו בהשם, איז דערגרייכט מען צו די העכסטע מדריגה פון ויאמינו במשה עבדו. וואס איז דער פשוט'ער פשט? ברענגען די מפרשים אז דא רעדט מען נישט וועגן אמונת השם מציאות השם, אטא בשופטנא עסקינן. דא רעדט מען אז אידן זענען געווארן מקושרים אזוי צום רבונו של עולם דורך דעם נס פון קריעת ים סוף, אז ויאמינו בה', מען האט געגלייבט אז דאס וואס דער אייבישטער זאגט צו דעם כלל ישראל וועט מקויים ווערן, צו היינט אדער מארגן, ובמשה עבדו. אז דאס וואס משה רבינו זאגט צום כלל ישראל, דאס קומט מן השמים. מ'וועט א קוק געבן אין עזרא טייטשט ער אזוי, און די חזל טייטשן אויפן פסוק, די מפרשי התורה, אז פון דאנעט איז א סימן אז דער וואס גלייבט אין דעם משה רבינו איז כאילו ער איז מאמין בשכינה, און דער וואס איז חס ושלום פארקערט, וויל איך נישט ארויסזאגן די ווערטער. אונזער משה רבינו האט אונז געזאגט אז מיר זאלן לערנען רמב"ם. מיר זענען דאס מקבל, מיר פרעגן נישט קיין קשיות. ויאמינו בה' ובמשה עבדו, דער משה רבינו פון אונזער דור זאגט אונז דאס, ווייסן מיר ברור אז דאס איז מן השמים און מיר דארפן דאס אויספירן. וואס עס מוטשעט מיר, מוטשעט מיר פארוואס אנדערע ווילן אויך נישט מקבל זיין די הוראה. דער לובלינער רב זכרונו לברכה האט איינגעפירט א דף היומי, און די וועלט, מערסטנס די וועלט, ס'איז געווען אביסל קריטיק, אבער מערסטנס די וועלט האט עס מקבל געווען. דער גערער רבי זכרונו לברכה האט איינגעפירט א דף היומי אין ירושלמי, נישט געהערט קיין קריטיק, און דער וואס איז מקבל לערנט דעם ירושלמי. פארוואס איז עס אז דער רבי פון ליובאוויטש האט איינגעפירט א תקנה גדולה אז מען זאל לערנען דעם רמב"ם? איז נישט נאר וואס מען לערנט נישט, נאר מען קריטיקירט עס גאר, און רחמנא יצילנו, מען לייגט ארויף איסורים אויף דעם, אין השתתפות אין דעם. דאס איז דאך א דבר בלתי מובן, ס'האט דאך נישט קיין ארט אין שכל. ווייל איך וויל אייך זאגן, איך האב א קשר מיט די אלע. קריטיקער, און זיי אליין טיף אין הארצן ווייסן ווער עס איז דער נשיא הדור און ווער עס איז דער גדול הדור. איך האב א חבר מיינער וואס איז א גרויסער ראש ישיבה, יעדנפאלס ער האלט אז ער איז א גרויס ישיבה, איך בין מסכים זאל ער זיין א גרויסער ראש ישיבה, וואס איך האב אים אמאל געזאגט, איך בעט פון דיר נישט זאלסט לערנען תניא, ביסט נישט מחויב צו קוקן אין די רבי'ס שיחות, עז יו סעי אין אינגליש האב איך אים געזאגט איט וויל בי יור לאס, איך וויל איין זאך פון דיר, איך זאג דיר צו אז איך וועל דיר קריגן א יחידות מיטן רבי'ן שליט"א אויף א האלבע שעה, כאטש עס איז זייער שווער, און לאמיר אריינגיין צו אים צוזאמען. און דו רעד מיט אים אין לערנען א האלבע שעה, און אז דו וועסט ארויסגיין פון אים און וועסט מיר זאגן אז ער איז נישט א גאון הדור, האב איך מער קיין טענות צו דיר נישט. דאס איז געווען נישט אין א צייט ווען ס'איז געווען התחרות צווישן אונז, דאס איז געווען א צייט מ'איז געזעסן ביי אים אין שטוב און מ'האט געטרינקען א גלעזל טיי, און זיין רעבעצן האט זיך ארומגעדרייט, מ'האט גערעדט גאנץ געשמאק, זאגט ער מיר, חיים, איך וויל נישט, ווייל איך האב מורא אז דו ביסט גערעכט, און איך וויל דאס נישט טון, ווייל דעמאלסט וועל איך דיך דארפן מכיר זיין און מוקיר זיין, און איך וויל נישט, איך וויל נישט גיין. זיי זענען אלע ווייסן, די וועלט ווייסט, די וועלט ווייסט אז דאס איז דער גאון הדור, אז דאס איז דער נשיא הדור. איז ממילא וואס קען דאס זיין? ווילסט נישט לערנען זיינע שיחות, ווילסט נישט לערנען זיינע מאמרים, לערן נישט, לערן מסילת ישרים, לערן דף היומי, לערן ירושלמי. אבער וואס איז האט מען דא אויפגעטון? מ'איז געגאנגען און מ'האט געזאגט אידן מ'זאל לערנען א שיעור רמב"ם, אנשטאט פארן אין א טרעין אדער פארן אין א באס און קוקן אויף די בירזשע אין צייטונג. נעמט א איד א קליינעם רמב"ם און לערנט עס דורך, פארוואס פרעג איך אים ווי קומסטו צום רמב"ם? זאגט ער ווייל מיין זון ער האט עפעס א שייכות מיט לובאוויטש און ער קוקט אין רמב"ם, איך וויל נישט קומען אין שטוב ער זאל מיר זאגן איך בין א גאנצן עם הארץ. איז דאך עס א געוואלדיגער אויפטו, וואס שאדט עס דא? נאר דער אמת איז אז כבר היה לעולמים. ס'געווען א איד א צדיק וואס האט געהייסן דער רוזשינער, ער געווען א הייליגער איד, כ'ווייס נישט צו ער אליין האט געשריבן ספרים, אבער זיינע תלמידים און דאכט זיך א זון זיינער אויך האט געשריבן ספרים וועגן אים, כ'געדענק נישט גענוי דעם לשון, נאר אין איין ספר ווערט געברענגט אז ער האט געזאגט. אז דער רמב"ם האט געזאלט זיין משיח, נאר דער דור איז נישט געווען ראוי צו דערצו, דערפאר איז ער נישט געווארן משיח, און ער לייגט צו א מאדנע זאך, און דערפאר איז דער ראב"ד קריגט אויפן רמב"ם. מאדנע זאך. אין א צווייטן ארט, א ספר בנין שלמה, וואס דעם רוזשינער'ס א תלמיד האט געשריבן וואס ער האט געהערט פון אים, שרייבט ער, נישט אז דער רמב"ם האט געזאלט זיין משיח, נאר דער רמב"ם האט געוואלט זיין משיח, אזוי שטייט זיין לשון, ער האט געוואלט זיין משיח. אלא וואדען, דער דור איז נישט געווען ראוי דערפאר. און כדי דאס צו מתקן זיין, זענען צדיקים און גדולים בכל הדורות, אזוי איז דער לשון, דוחקים, זענען זיך דוחק כדי צו פארענטפערן די הרהורים אויפן רמב"ם. כ'האב אמאל געהאט א יחידות, און איך האב געפרעגט דעם רעבן שליט"א, ווי קומט עס, די וועלט ווייסט דאך וואס איר האט אויפגעטאן, און די וועלט אנערקענט אייער גדלות, ווי קומט עס אז ס'איז דא אזא התנגדות קעגן אייך? איז דעמאלסט, וויבאלד איך האב עס שוין געזאגט שאדט עס נישט, דעמאלסט האט ער מיר געזאגט איך זאל עס נישט זאגן בשמו ווייל עס הייסט דאך עפעס אז ער איז זיך משבח, האט ער מיר געזאגט גאנץ פשוט פארוואס ס'איז געווען התנגדות קעגן אלטן רעבן, איז דא אן אלטער פתגם ביי חסידים, די וועלט איז נישט גרייט געווען צו מקבל זיין אזא ליכטיגער אור ווי א נשמה חדשה פון אלטן רעבן. כדי צו פארטונקלען אזא גוואלדיגער אור, וואס האט מען נעמען? סתם עפעס א אינגל? האט מען גענומען דעם גרעסטן מענטש וואס האט עקזיסטירט אין יענער צייט, צווישן דעם צד שכנגד, דער גר"א. און ער האט זיך אקעגנגעשטעלט קעגן אים, ווייל דער דור איז נישט געווען ראוי צו באקומען די ליכטיגקייט וואס דער אלטער רבי האט געברענגט אויף דער וועלט. אונזער רבי זאל געזונט זיין האט געברענגט אזא געוואלדיגן אור אויף דער וועלט נאך דעם חורבן פון דער שואה וואס מיר האבן אנגעווארן, וואס איך וויל נישט אריינברענגען א טאן פון עצבות אין א מאמענט פון שמחה, האט דער רבי געברענגט אזא ליכטיגקייט אויף דער וועלט, און די וועלט איז נאך נישט געווען גרייט צו באקומען אט די ליכטיגקייט. ווער וועט עס פארטונקלען? ווער קען עס פארטונקלען די ליכטיגקייט פון א ליובאוויטשער רבי? ביסט דארטן א ראביי דארטן אין א ארט אז די יעווסעקציע האט נישט געקענט קומען ארויס אידן וואס האלטן זיך פאר שומרי תורה ומצוות, אידן וואס האלטן זיך פאר לומדים, און ווייזן ארויס התנגדות קעגן אים ווייל דער דור איז נאך נישט ראוי אויף זיין התגלות, און דער דור איז נישט ראוי ווייל מיר טוען נישט וואס מיר דארפן. דער ראב"ד איז א ראשון און דער רמב"ם איז א ראשון, און ראשונים האבן א טבע, דער זאגט אזוי און דער זאגט אזוי, אבער א מאדנע זאך, דער לשון וואס דער ראב"ד נוצט קעגן רמב"ם איז א דבר בלתי מובן, נישט צו פארשטיין, דו האלטסט נישט וואו דער רמב"ם, זאג אנדערש, אבער ס'אזויפיל ערטער וואס ער נוצט אזא לשון אז ס'אומגלויבליך, ווי קען עס זיין ניט, בפרט אז ס'ווערט געברענגט אז דער ראב"ד האט געקריגט אויפן רמב"ם, און ער אליין האט זיך גאר געפירט ווי דער פסק הרמב"ם, אזוי ווערט געברענגט. אלא וואס דען? דאס איז געווען דער וועג ווי אזוי צו פארטונקלען די ליכטיגקייט וואס דער רמב"ם האט געברענגט. איך גלויב אז משיח וואלט שוין נתגלה געווארן, נאר דער דור איז נישט ראוי צו דערצו, ליידער. און דערפאר איז דא דער קריטיק, כדי צו פארטונקלען דעם אור וואס קומט ארויס פון סעווען סעווענטי און באלייכט די גאנצע וועלט, און דער שטן נוצט אויס די גרעסטע כוחות אויף דער וועלט כדי צו צושטערן. אבער לובאוויטש האט אויסגעפונען א נייעם ניגון מיט נייע ווערטער פון דידן נצח. איר מיינט אז דידן נצח מיינט מ'האט געוואונען עפעס א קאורט קעיס, דאס מיינט דידן נצח? אויף דעם וועלן מיר פטר'ן צייט און זינגען ניגונים? דידן נצח איז וואס די רבי שליט"א האט מיר געזאגט ווען מ'האט אים קריטיקירט פאר מבצע מזוזה, האט ער מיר געזאגט אז סאטמאר חסידים האבן געמאכט א מבצע מזוזה אין קאנאדא, דאס איז דידן נצח. דידן נצח איז ווען ס'איז געווען קריטיק קעגן לובאוויטש, קעגן דעם רעבן און גדולי ישראל האבן מיר דאס געזאגט און איך האב אים עס איבערגעגעבן. וואס הייסט מען נעמט אוועק יונגעלייט וואס דארפן זיצן און לערנען און מען זאגט זיי זאלן גיין טון אין מבצעים? דאס איז געווען די טענות פון ראש ישיבות און גדולי ישראל אין ארץ ישראל, און דער רבי האט געזאגט, אין דער צייט וואס א בחור זיצט און לערנט דארף ער נישט טון אין מבצעים, דאס איז די גרעסטע מבצע, נאר ווען ער לערנט נישט, אנשטאט זיצן און רעדן לשון הרע אויף חסידים, אדער אנשטאט ליינען די צייטונג, גיי ארויס און לייג תפילין מיט נאך א איד. און ווען זיי טוען דאס היינט מיט אן אנדער נאמען, דאס איז דידן נצח. האט מיר אמאל געזאגט די רבי אז ווען ער טרעפט חסידים, צו עס וואלט געווען אין דעם דור פון אלטן רעבן, צו פון מיטעלן רעבן, צו פון צמח צדק, פון רש"ב. ער וואלט געקענט דערקענען יעדע חסיד פון וועלכן רעבן ער איז און וועלכן דור ער איז, ווייל יעדער חסיד אין דער צייט האט געהאט סימנים צו ווייזן וואס פאר א חסיד ער איז פון וועלכן נשיא. די סימנים פון א ליבאוויטשער יונגערמאן אין דער היינטיגער צייט, אויב ער וויל האבן א סימן אז ער איז א חסיד פון רעבן, איז דא דריי זאכן אין וואס ער דארף זיך פארנעמען. די גמרא זאגט דאך אז די סימן פון א אידן איז רחמנים ביישנים גומלי חסדים, די סימנים פארשטייט זיך פארבלייבן אויף אייביג פאר גאנץ אלעמען, אלע אידן, אבער די סימנים דער וואס רופט זיך א לובאוויטשער איז דריי זאכן, ערשטנס ער רעדט וועגן מי יהודי, ער רעדט וועגן מי יהודי נישט נאר דערפאר ווייל עפעס א רעפארמער איינער איז מגייר עמיצן שלא כהלכה, נאר ווייל דאס איז דער יסוד פון דעם אתה בחרתנו און דעם תכלית פון א אידן אין לעבן. ס'נישט וואס איז א ענין פון פאליטיק פון ארץ ישראל, דער ענין פון מי יהודי דאס איז למבדיל בין גוים לעם ישראל להבדיל, און מבדיל בין קודש לחול, און די הבדלה מוז אנגעהאלטן ווערן ווייל דאס איז אונזער תפקיד אין לעבן. די צווייטע זאך איז, ער קאכט זיך אין מבצעים, ער האט אהבת ישראל, און לייגט מיט א אידן תפילין, מזכה א איד מיט א מזוזה, לערנט מיט א איד רמב"ם. און די דריטע זאך, א נייע זאך, ער קאכט זיך אין משיח. נישט געווען, אלעמאל געגלייבט אני מאמין דאס, אבער רעדן אלעמאל וועגן דעם ענין פון משיח, דאס איז נישט געווען אין אזא אופן ווי מיר האבן דאס היינט. מ'האט געזאגט דא א טעם פארוואס. דער טעם איז א פשוט'ער, און דאס איז איינע פון די טעמים וואס מ'דארף לערנען דעם רמב"ם, ווייל דער רוזשינער האט געזאגט אז דער רמב"ם האט געזאלט זיין משיח צדקינו דערפאר ווייל ער האט מגלה געווען בשפה ברורה כל התורה כולה. און דער רבי וויל דורכברעכן דעם גלות, און ער וויל אז משיח זאל קומען, און דער איינציגער וועג איז אז דעם רמב"ם'ס שפה ברורה און הלכה זאל פארשפרייט ווערן צווישן כלל ישראל, אז די אלע השגות פון ראב"ד און פון רמב"ם זאלן פארענטפערט ווערן. און אלע שווערע רמב"ם'ס וואס מען האט און מען פארענטפערט דאס, איז דאס א טראט נענטער צו משיח. מען לערנט דאך דא אלע קידושין, איינע פון די טעמים פארוואס דער רבי זאגט אז מען זאל אלע לערנען איין ענין איז כדי אונז אלעמען מאחד זיין. אין אלע ישיבות תומכי תמימים אין דער וועלט לערנט מען מסכת קידושין. איך בין געווען אין מאריסטאון און איך האב דארטן געזאגט א שיעור, האב איך איבערגעזאגט א חקירה אויף דעם ענין פון התפשטות, אז ס'איז דא א ענין פון התפשטות הדיבור, און ס'איז דא א ענין פון התפשטות החלות, אז איינער איז מקדש א טייל פון א בהמה, בפרט אויב ס'איז א אבר שהנשמה תלויה בו, איז ווערט נתפשט די קדושה אויף די גאנצע בהמה. איז די חקירה איז צו דאס איז א ענין פון התפשטות הדיבור, אז דער דיבור איז אזוי שטארק אז דאס ווערט נתפשט, די תורה איז מרחיב דעם דיבור אז דאס ווערט נתפשט אויף די גאנצע בהמה, אדער ניין, א דיבור קען נאר אויפטון צו דעם וואס מען רעדט און וועגן די זאכן וואס מען רעדט, נאר דער ענין איז התפשטות החלות, אז עס ווערט א חלות פון הקדש אויף א טייל פון א בהמה אטאמאטיש ווערט עס פארשפרייט. דער אמת איז אז ביז דעם איצטיגן מאמענט איז דער התפשטות הדיבור פון רעבן נאך נישט פארשפרייט איבער די גאנצע וועלט, נישט אלע ווילן הערן זיינע שיחות, דער סוף וועט זיין אז ס'וועט זיין א התפשטות הדיבור און די וועלט וועט הערן די אלע דיבורים פון רעבן זאל געזונט זיין. אבער איך האב איינגעפירט און געברענגט ראיות אז דער רמב"ם האלט התפשטות החלות, דאס הייסט אז עס ווערט א חלות הקדושה אין איין ארט, איז אטאמאטיש מוז דאס נתפשט ווערן אויף אנדערע ערטער אויך. ממילא איז פון דעם גאנצן סיום הרמב"ם דארף זיין איין זאך, וואס די וועלט טוט זאגט זיך נישט דערווייל אזוי שטארק, זאלן דעם רבי'ס ווערטער משפיע זיין אונז אז מיר זאלן היטן ווי עס דארף צו זיין די שיעורי הרמב"ם פון יום יום, יעדער איינציגער לפי יכולתו, און נישט ס'זאל קומען א דאנערשטאג און אפזאגן אזוי ווי א קאפיטל תהלים די אלע פרקים פון רמב"ם וואס מ'האט פארפעלט מאנטאג דינסטאג און מיטוואך. זאל זיין א חלות פון קדושה צווישן די וואס האלטן זיך פאר ליובאוויטש, און סוף כל סוף פסק'נט דער רמב"ם אז אויב ס'דא א חלות הקדושה אין איין ארט ווערט עס נתפשט אין אלע ערטער, און דער סוף וועט זיין אז מיר וועלן זינגען דידן נצח, ווייל דעם שיעור רמב"ם וואס דער רבי שליט"א האט איינגעפירט איז לעת עתה ווערט געלערנט מער נישט פון די וואס הארכן זיין דיבור, אבער דער סוף וועט זיין, איך זאג אייך צו, אז גאנץ כלל ישראל וועט לערנען דעם הלכות פון רמב"ם, צו מ'וועט לערנען דריי פרקים א טאג, צו איין פרק א טאג, מען וועט לערנען אלע דעם רמב"ם, און דעמאלס וועט מקויים ווערן אז משיח צדקינו וועט נתגלה ווערן, און ס'וועט זיין ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, און דער רבי שליט"א וועט פירן אלע זיינע חסידים און גאנץ כלל ישראל צו ארצינו הקדושה, און די אלע וואס אויפן מאמענט זענען נישט מיט אונז און געבן אונז קריטיק, וועלן אויך באאיינפלוסט ווערן פון אונזער קדושה און צוזאמען.